Lami pone un korekshon, medidanan no a kita. A suavisá algun medida, anto entre nan e parti di toke de keda. Pero no lubidá ku e lei di emergensia ta na vigor ketu bai, p'esei den establesimentonan será hendenan mester bisti tapaboka, pasobra esei ta konforme lei di emergensia. Siman pasá ora nan a anunsiá ku toke de keda lo a kita, Ta nifiká ku hendenan a drenta den sierto espektativa ku nan por habri kompletamente bintikuater ora. Anto nan ta lubidá ku na momentu ku e lei di emergensia òf sierto regulashonnan di e lei di emergensia wòrdu adaptá, loke ta konta pa nan ta nan vergunning, nan dekreto ku ta konta pa nan na e momentu ei i e kondishonnan ku ta mará den nan pèrmit. Por ehèmpel, si toke de keda kita anto ri Ora di bo horario di operá ta pará den bo pèrmit, anto a base di esei bo tin ku operá. Por ehèmpel, trùk i pan awor aki por operá di nuebe or djanochi pa seis or i meinta, i tur otro establisimentu tin ku sigui operá konforme nan pèrmit di operashon. Por ehèmpel, un lugá ku tin ku sera un or, ta un or e tin ku sera. Un lugá ku sera dos or, ta sera dos or. Ke men no por ta asina ku bo horario di sera ta un or, anto bo ta bai sera te kuater or, sinku or. Pasobra bo ta den violashon ku bo pèrmit. Anto esei si nos keda mak duidelijk. Banda di esei, e restrikshon pa kantidat di hende ku tin mag di ta den bo establesimentu. Doshen persona pa un lugá será, anto kuatershen pa un lugá abrí. Anto mi tin ku bisa e doshen ku e kuatershen ta sifranan apsoluto. Kiko ke men sifra apsoluto? Tur hende ku ta envolví den lokalidat, ke men di si ta banda tin e integrantenan dje banda, hendenan ku ta traha den kushina, hendenan ku ta traha den bar, tur hende ku ta presta labor den lokalidat ei ta wòrdu kontá den e kuater shen hendenan ei òf den e dos shen hendenan ku ta den lugá será.